إلهنا يا إلهنا من ديننا ودنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. ربي يسر ولا تعسر. Rabbi tamim biar khair. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah sahabat sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada hari yang sangat berbahagia ini kita melanjutkan belajar yaitu kitab Mutammimah Ajurumiyah tentang masalah bab mustasna. Sebagaimana kemarin di pelajaran yang terdahulu sudah saya jelaskan tentang kalam tam lagi mujab, kalam tam lagi manfi, yang insyaallah pada hari ini kita lanjut dengan kalam manfi lagi nakih, yaitu juk berabih ke amil teka. Langsung kita baca matan kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kanal kalamu naqisan wa huwa alladhi lam yudhkar fihi al-mustasna minhu wa yusamma istisnaan mufarragan. Wa in kanal kalamu naqisan, dan jika adalah kalam naqisan itu kurang. Wa huwa alladhi, dan bermula dianya kalam nakih itu alladhi lam yudhkar, yang tidak disebutkan fihi padanya alladhi mustasna minhu akan mustasna min. Wa yusamma istisnaan mufarragan, dan dinamakan akan dianya kalam dan dinamakan akan dianya mustasna akan istisna mufarrag. Yusamma, dan dinamakan akan dianya istisna'u mufarragan, akan istisna mufarrag, istisna kosong. Jadi kalam nakih, jika ada kalam nakih, apa makna kalam nakih? Kalam nakih yaitu di belakang huruf istisna tidak ada mustasna min, itu dikatakan dengan kalam nakih. Atau lebih mudah kita ingat, illa huruf istisna, di belakang illa tidak ada mustasna minnya. Pi ada, pai ada. Tapi kalau pi ada, pai enggak ada, itu dikira nakih karena enggak hasil maksud daripada kalam tersebut. Mubtada ada, khabarnya tidak ada. Jadi tidak dikatakan dengan tam. Kemarin kalau dikatakan dengan tam, di belakang illa mubtada ada, khabar ada, itu tam. Pi ada, pai ada, itu tam juga. Tetapi pada hari ini kalam nakih, mana kalam nakih di belakang illa, pi ada, pai enggak ada. Kadang-kadang pi ada, pai ada, tapi pi mutaadi dia butuh kepada maf'ul. Makanya kedepannya nanti dikasih kepada maf'ul. Ya begitulah kira-kira tentang kalam nakih. Dan dinamakan pula makna istisna kalam nakih ini dengan istisna mufarrag. Apa makna istisna mufarrag? Istisna yang kosong. Mana kosong di sini? Kalimat di belakang illa masih bisa beramal untuk ke depan lafai di depan illa. Arti kosong di sini mudah kita ingat, tidak kita paham. Mubtada ada, khabar ada. Khabar tidak ada, enggak hasil tujuannya. Sehingga butuh kepada khabar dan butuh kepada fa'ilnya. Nah, mana kosong di sini tidak ada, tidak bisa kita pahami makna di belakang illa, tidak hasil tujuan. Kanal mustasna ala hasabil awamili, adalah mustasna ala hasabil awamili, di atas sekira-kira segala amil. Jadi istisnanya nanti, mustasnanya di belakang illa kan mustasna di belakang illa. Bagaimana kita kasih mustasna di depan illa? Harus kita beri barisnya
sebagaimana tuntutan amil. Misalnya tadi di belakang illa mubtada, khabarnya enggak ada. Jadi di belakang illa, di depan illa kita kasih baris dhammah untuk kita jadikan sebagai khabar mubtada. Begitu pula PA sudah ada di belakang illa, tetapi yang enggak ada fa'ilnya. Jadi di depan illa nanti kita kasih baris dhammah juga untuk fa'il daripada PA di belakang illa. Fa yu'ta ma yastahiquhu law lam tujad. Fa yu'ta ma yastahiquhu law lam tujad. Fa yu'ta maka diberikan akan dianya mustasna akan barang yang mustahak, yang berhak ianya mustasna hu akannya barang law lam tujad illa, jikalau tidak diperdapatkan akan illa. Jadi nanti di depan illa ini kan mustasna, sedangkan di belakang illa mustasna min. Mustasna di depan illa ini kita beri sebagaimana tuntutan amil. Di belakangnya amil. Artinya bila PI ada, tentu ke depan illa kita berikan kepada fa'il. Atau lebih mudah kita ingat lagi, ini makna mustahak ini. Jadi di illa ini, misalnya, mungkin dicontoh nanti kita beri contoh untuk mudah. Wa syartuhu kaunul kalami ghairu ijabin. Wa syartuhu, dan bermula syaratnya kalam nakih, kaunul kalami itu keadaan kalam ghaira ijabin, ketiadaan ijab. Ya. Syarat kalam nakih, kalamnya harus kalam, bukan kalam ijab. Mana ijab? Di belakangnya tidak didahului oleh huruf nafi. Makna tam, di belakang illa ada mustasna min. Tapi makna ijab di sini kalam nakih dia harus ijab. Makna ijab di belakangnya, di belakang illa tidak ada huruf nafi dan tidak ada huruf surupa nafi, yaitu huruf nahi dan huruf istifham. Itu sudah di pelajaran kemarin. Langsung kita masuki ke dalam contohnya. Nahu maqama illa zaidun. Maqama illa zaidun, tidak berdiri kecuali oleh Sidid. Kecuali oleh Sidid. Ini maqama. Maqama illa zaidun, tidak berdiri kecuali oleh Sidid. Ini illa huruf istisna, ya. Illa huruf istisna, zaidun mustasna. Sedangkan mustasna minnya tidak ada di belakang illa. Maka karena tidak ada mustasna minnya, dikira kalam ini kalam nakih. Kalam manfi lagi nakih. Mana manfi di sini ada di dahulu nafi. Ya, mananya tadi kan ada dibilang syarat kalam nakih dia bukan ijab. Mana bukan ijab di belakangnya tidak didahului oleh huruf nafi atau huruf nahi atau huruf istifham. Di sini ijab. Ya, harus ijab. Harus bukan ijab. Harus bukan ijab. Mana bukan ijab? Dia harus kalam nakih tapi manfi. Lawan daripada ijab manfi. Ini manfi di belakang illa. Mana manfi ada huruf nafi di sini. Tidak berdiri kecuali oleh Sidid. Ya, kalam di belakang illa ini kalam nakih. Apa makna nakih? Tidak ada mustasna min. Di belakang illa kalam nakih. Kenapa nakih? Karena fi'il sudah ada tapi fa'ilnya tidak ada. Sedangkan fa'ilnya kita kasih ke depan illa zaidun ini. Tidak berdiri kecuali oleh Sidid. Ya. Ini dikatakan dengan kalam manfi lagi nakih. Juk ba'abih ke amil teka. Kemana juk ba'abih ke amil teka? Qama. Amil dia. Qama fi'il madhi. Fi'il madhi ada kerjanya, perbuatannya rafa' fa'i nasab maf'ul. Zaidun ini ke fa'il daripada fi'il qama. Ya, begitulah kira-kira lebih kurang daripada penjelasannya. Selanjutnya wa ma ra'aitu illa zaidan, dan tidak aku lihat. Ini contoh fi'il muta'addi. Wa ma ra'aitu, dan tidak aku lihat illa zaidan, kecuali akan Sidid.
Ini wa ma ra'aitu begitu juga. Wa ma ra'aitu dan tidak aku lihat illa Zaidan kecuali akan si Zaid. Ini Zaidan ini kita kasih kepada maf'ul. Ra'aitu ini fi'il muta'addi. Karena fi'il muta'addi ini berhajat kepada maf'ul. Beda dengan fi'il lazim. Fi'il lazim dia tidak berhajat kepada maf'ulnya. Tidak ada maf'ulnya. Cara i'rabnya maqama ya. Ma manafi, qama fi'il madhi. Perbuatannya rafa' fa'i penasab maf'ul. Illa huruf istisna Zaidun ke fa'il ya. Fa'il marfu' ala rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Wa ma ra'aitu wa istinaf ma manafi, ra'aitu fi'il dan fa'il, tu dhamir farid muttasil dibina datu dhammah pada ma'rafa' menuju ke fa'il. Illa huruf istisna Zaidan ke mustasna, bukan Zaidan ke maf'ul mansub ala manasab patah yang zahir pada akhirnya. Maka saya ulang sekali lagi, ma qama illa Zaidun ini kalam nakih. Kalam nakih. Atau boleh kita bilang kalam manfi lagi nakih, juk berabih ke amil teka. Mana nakih di sini di belakang illa, coba lihat di belakang illa tidak ada mustasna minnya. Atau di belakang illa ini tidak ada fa'il sudah ada, cuma fi'il ada, fa'ilnya tidak ada. Ini enggak dikira kepada kalam tam, tapi dikira kepada kalam nakih. Mana manfi di belakang illa ada huruf nafi di sini. Ma ini huruf nafi. Yang dikira kalam manfi lagi nakih juk abih ke amil tika. Ini qama amil. Ya, Zaidun ini ma'mulnya. Selanjutnya contoh ke depan lagi sampailah habis. Wa ma maratu illa bi Zaidin. Wa ma maratu illa bi Zaidin. Dan tidak aku lalu illa bi Zaidin kecuali dengan si Zaid. Ini begitu juga dikira kepada kalam nakih, kalam manfi lagi nakih. Ada huruf nafi, maratu ini yaitu dikira kepada fi'il muta'addi. Jadi bila tidak ada bi Zaidin, jadi enggak paham kita. Wa ma maratu dan tidak wa ma maratu dan tidak telah aku lalu. Jadi kan apa yang tidak kita lalu? Kan enggak paham. Makanya butuh kepada Zaidin ini. Dan tidak aku lalu illa bi Zaidin kecuali dengan si Zaid. Ini illa huruf istisna, bi huruf jar Zaidin yang dipejar alamat jar kisrah yang zahir pada akhirnya. Wa ma maratu bi Zaidin ini contoh kalam manfi lagi nakih juba abih ke amil tika. Wa kaqaulihi ta'ala dan seperti firman-Nya Allah Ta'ala. Wa ma Muhammadun illa rasulun dan tidak bermula Muhammad illa rasulun kecuali itu rasul. Ya, ini mudah, sangat mudah kita pahami. Illa huruf istisna Muhammadun dan tidak bermula Muhammad. Jadi mustasna minnya di belakang illa, enggak ada mustasna minnya. Wa ma Muhammadun dan tidak bermula Muhammad. Khabarnya tidak ada di belakang illa, maka dikira kepada nakih. Ya, enggak dikira tam, baru dikira tam. Mubtada ada, khabar ada. Ini di belakang illa enggak ada khabarnya dan tidak bermula Muhammad. Jadi khabarnya enggak ada. Kemana kabarnya? Rasulun, itu rasul. Di depan illa kita kasih kepada khabar daripada mubtada Muhammadun. Ini kalam manfi lagi nakih. Mana manfi ada manafi, mana nakih di sini tidak ada khabarnya. Mubtada ada khabarnya ke depan illa. Ya. Jadi kita i'rab wa ma manafi Muhammadun hukum tada marfu ala marfa' dhammah yang zahir pada akhirnya illa adat istisna atau huruf istisna rasulun khabar hukum khabar marfu ala marfa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Ini contoh kalam manfi lagi nakih juga. Contoh lagi. Wala taqulu 'ala Allahi illa al-haqqa. Wala taqulu dan jangan engkau berkata. Jangan engkau berkata wahai mereka itu Allah 'ala Allahi di atas Allah illa al-haqqa kecuali kebenaran. Wala taqulu 'ala Allah dan jangan engkau berkata wahai mereka itu 'ala Allah di atas Allah illa al-haqqa kecuali akan kebenaran. Ini contoh kalam
kalam nakih juga, kalam manfi lagi nakih. Wala taqulu 'alallahi al-haqqa. Contoh lagi, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wala tujadilu, dan jangan engkau debat mereka itu ahlal kitabi akan ahli kitab, illa kecuali billati dengan allati hiya ahsan, dianya allati itu lebih bagus. Ini contoh daripada kalam nakih, kalam manfi lagi nakih, juga habis ke amal teka. Wala tujadilu. Maka sekian untuk hari ini. Saya akhiri, hadanallahu wa iyyakum majma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ilaha